kasih, apa kabar kamu semua? Pasti ajaib, hebat, luar biasa. Yes, yes, yes. Bersama Cikgu Ana dalam sesi Sunday School. Baik adik-adik, sebelum kita mulai pujian dan penyembahan kita, mari kita berdoa adik. Lipat tangan, tutup mata dan tunduk kepala. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu dalam hidup kami. Tuhan, sekejap lagi kami ingin memuji, menyembah-Mu Tuhan, baik dengan firman Tuhan, Tuhan. Minta urapan turun di atas kami Bapa, berkati kami semua dalam Yesus, doa kami. Amin.
Shalom adik-adik Sisti, apa kabar hari ini? Bersama Teacher Jen yang akan membawa firman pada hari ini ya. Sebelum kita memulakan firman kita hari ini, mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih Tuhan untuk hari ini, hari yang baru, hati yang baru, hidup yang baru Engkau telah berikan Tuhan kepada kami. Terima kasih Tuhan. Urapi setiap kami dengan setiap firman-Mu yang kami pelajari dan kami dengar pada hari ini Tuhan. Biar kami terus belajar dan belajar tentang kebaikan dan kebenaran-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Oke, baiklah adik-adik, firman kita hari ini berjudul berani kerana benar. Berani kerana benar. Amin. Oke adik-adik, mari kita buka dalam Yohanes 2 ayat 13 hingga 22. Mari kita sama-sama baca ya. Yesus menyucikan bait Allah. Ketika hari raya Paskah orang Yahudi sudah dekat, Yesus berangkat ke Yerusalem. Dalam bait suci didapatinya pedagang-pedagang lembu, kambing domba dan merpati dan penukar-penukar uang duduk di situ. Ia membuat cambuk dari tali lalu mengusir mereka semua dari bait suci dengan semua kambing domba dan lembu mereka. Uang penukar-penukar dihamburkannya ke tanah dan meja-meja mereka dibalikkannya. Kepada pedagang-pedagang merpati ia berkata, "Ambil semua ini dari sini. Jangan kamu membuat rumah Bapakku menjadi tempat penjualan, tempat berjualan." Maka teringatlah murid-muridnya bahwa ada tertulis, "Cinta untuk rumahmu menghanguskan aku." Orang-orang Yahudi menantang Yesus, katanya, "Tanda apakah dapat engkau tunjukkan kepada kami bahwa engkau berhak bertindak demikian?" Jawab Yesus kepada mereka, "Rombak bait Allah ini, dan dalam 3 hari aku akan mendirikannya kembali." Lalu kata orang Yahudi kepadanya, 46 tahun orang mendirikan bait Allah ini, dan engkau dapat membangunkannya dalam 3 hari? Tetapi yang dimaksudkannya dengan bait Allah ialah tubuhnya sendiri. Kemudian sesudah ia bangkit dari antara orang mati, barulah teringat oleh murid-muridnya bahwa hal itu telah dikatakannya, dan mereka pun percayalah akan kitab suci dan akan perkataan telah diucapkan Yesus. Amin adik-adik. Kita di dalam firman ini, berdasarkan firman ini ya, kita boleh lihat di mana pada masa dulu gereja itu dijadikan macam pasar kan, pasar. Pernah tak adik-adik pergi ke pasar? Nah, begitulah suasananya. Ada yang berjual market, maksudnya market ya. Jual ayam, jual sayur, macam-macam lah. Nah, so pada masa itu begitulah keadaan gereja di zaman ini dulu ya adik-adik. Oke, di mana Tuhan Yesus pada masa itu dia datang ke tempat rumah bapaknya. Dia merasa marah karena tempat itu bukannya tempat ibadah, tetapi dijadikan oleh orang-orang pada masa itu menjadi tempat perniagaan. Yesus menjadi marah dan mencapakkan semua barang-barang itu ya adik-adik. So apa yang kita boleh belajar di sini? Kita harus berani karena kita benar. Yesus berani karena dia benar. Di situ adalah tempat ibadah, bukan tempat untuk berniaga. Betul adik-adik? So adik-adik harus belajar berani kerana benar. Oke adik-adik, berdasarkan firman yang kita baca hari ini ya, yaitu di mana Yesus menyucikan bait Allah pada masa itu, pada hari raya Paskah, di mana orang Yahudi itu sudah dekat ya. Yesus berangkat ke Yerusalem masa itu ya. Di dalam bait suci didapatinya banyak pedagang-pedagang lembu, kambing domba dan merpati, semua penukar-penukar uang apa semuanya lah. Diorang
membuat perniagaan di tempat bait suci. So Tuhan Yesus berasa marah dan dia menghamburkan semua barang-barang di situ. Kerana tempat bait suci adalah tempat orang beribadah, bukan tempat orang berurus niaga. Ya adik-adik. So kita harus belajar menjadi berani kerana benar. Kita harus belajar berani kerana benar. Adik-adik pun harus melakukan perkara yang benar. Melakukan berani maksudnya harus berani. Contoh di sekolah, contohlah kalau ada perkara yang adik nampak yang tidak betul, adik kena melaporkan kepada guru, jangan bertindak sendiri ya. Kita melakukan perkara yang benar kerana itu perkara yang betul ya. Kita harus berani ya adik-adik. Jangan merasa takut. Oke adik-adik, jadilah seperti Yesus, berani kerana benar. Kita harus belajar dan meneladani sikap Yesus ya adik-adik, berani kerana benar ya adik-adik. Oke adik-adik, sekian pelajaran hari ini. Baiklah adik-adik, sebelum kita mengakhiri ibadah kita hari ini ya, ada satu yaitu ayat hafalan. Kita boleh buka di dalam Yohanes 2 ayat 15 ya adik-adik. Mari kita sama-sama baca. Ia membuat cambuk dari tali lalu mengusir mereka semua dari bait Allah dengan semua domba dan lembu mereka. Uang penukar-penukar dihamburannya ke tanah dan meja-meja mereka dibalikkannya. Oke adik-adik, setakat ini hari ini pelajaran kita. Mari kita sama-sama berdoa ya sebelum kita menutup ibadah kita. Terima kasih Tuhan untuk hari ini dan pelajaran firman yang kami dengar hari ini. Biarlah kami Tuhan terus berani dan berani di dalam kebenaran-Mu ya Bapa. Kami berani kerana kami benar, karena kami hidup di dalam kasih Engkau ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami ucap syukur. Haleluya. Amin. Baik adik-adik, jumpa lagi di minggu hadapan. Tuhan Yesus memberkati.